Kimura. Three, two, one. Kamora! Kamora! Can you jump? You go. No? He said he was terrified. Again, now. Yeah. Here we go. Let's go do it again. Kimo. First of all, you make me speechless. I want you to drive me crazy. Karen na tuh nga ukwe na ta na sulan srihke nga. In fahk kuloh ma luhlahp ke srihpen pacl. Luhlahlfongi kowos lohng lasr uh, el kuht in ahkyohkye nuh sin God ke srihpen kuh in kuh lasr. Ngan kuh in fahk kuht in congratulation, kuh nuh sum June. Ahklah pac ke thank you, thank you. Kuloh. Mwet nuh kwewa, kuloh nuh ke liye kuh. Nga engan pac in luhlahp orek in fahk congratulations nuh sin June, Angel Lala. thank you guys for coming. Thank you for graduation. Kuloh. Ma se met nuh ke wi na ahkfuhlwact, sramsram tari, sang kuloh nuh sin God. Information pa pacl se nuh sin mwet nuh ke service lal, ke pacl se ma tahfuh se. Lal, sramsram lal Maloi, pa finne Eman oraclah kuloh luhlahp lasr, arlac yohk srihpac, sun lal akihlen God in oraclah sang kuloh se lal mihsenge ke oraclah lal. Accomplishment oraclah yellow wool, about few months. Yellow wool, Adam Blaze, el sun Sergeant First Class ke rank the Army. Pa orwaclah. Come here, kuht in tarik sama ko, petsac kuht ah. Nga kolah smile sen. Smile. Orwaclah, kind smile. Oh. Orwaclah. Wait. Eyebrows pa.